Евразия йөрәге халыкара сәнгать фестивале быел баш калала 5-нчегә оештырыла. Торатау конгресс холл эргәһендәге Өфе амфитеатры 11-12 сентябрьдә илдең иң төп музыкаль майданнарының беренә әйләнер дип көтелә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Евразия йөрәге халыкара сәнгать фестиваленең матбугат секретаре Ирина Захарова. Ирина, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, Евразия йөрәге фестивале башланырга тора. Өфе 2 көнгә илдең иң төп музыкаль майданына әйләнә. Шулай бит. Нинди программага нинди кыскасы әйткәндә? Кыскасы гына әйткәндә, 2 генә көнгә бит инде калдырылды. Гадәттә безнең бит инде был фестиваль өйрәндерелеп бетелгән. Һәр вакыт яй башында июнь аенда 4-әр, хәтта 5-әр көн үтә ине. Быел илдәге ошо пандемияга бәйле хәлдәр аркасында 2 генә көн үткәреләсәк, һәм инде беренче көн Курай фест менән этна төн булһа, икенче көнгә безнең концерт еңеүдән 75 еллыгына арналган. Гомумән әйткәндә, быелгы безнең фестиваль тулыганса бөек еңеүдән 75 еллыгына арналып оештырыла. Һәм Курай төн һәм этна төн дә еңеү елына арналган. Еңеүдән 75 еллыгына арнала. Булай әйткәндә, быел бит инде безнең фестиваль үзенең бәләкәй генә юбилеен каршы ала, 5-нчегә үтә. Һәм әйтергә кирәк, әгәр дә был фестиваль үтмәй калды ине, күңелгә ниндидер кыен булып торыр ине. Шуңа күрә һуң булһала, уң булһын тиеп, бигрәк тә алдан планлаштыру буенча ошо зур матур датага арналып оештырылырга тиеш булгас, без аны ошо сентябрь айында үткәрергә дигән карарга килдек. Һәм фестивальнең халыкара дигән исеме бар бит инде, шулай бит инде, әмма пандемия бында ла үзенең талаптарын куйгандыр, шулай. Әлбәттә, талаптар индерелде, үзенең ниндидер йогынтыгын яһамаенча калманы. Халыкара фестиваль дип игълан ителгән бит, Аллага шөкер, һәм безнең был фестивальдә Рәсәйдә генә түгел, ил кимәлендә бик яхшы беләләр, узган елларда катнашкан, сит төбәкләрдән килеп катнашкан, сит илдәрдән килеп катнашкан безнең кунактар барыһы ла безнең фестивальдән югары кимәлдә икәнлеген билдәләп китәләр. Һәм әйтергә кирәк, безнең фестиваль Рәсәйдән иң яхшы 10 фестивале исемлегенә ингән. Һәм әлбәттә ошо Димәк, илдең башка нөктәләреннән дә Өфөгә алсак. Аллага шөкер, менә узган елда фестиваль үткән вакытка Рәсәйдең төрле төбәкләреннән туроператорлар ошо даталарга тәгаенләп турлар хаттылар. Быел инде кызганычка каршы ошо илдәге дөньялагы булган хәл үзенең корректировкаларын йогынтыгын яһаны, һәм шул аркала инде безнең сит илдән инде һөйләшеп алдан тәгаенләнгән кунактарыбыз килмәясәк. Әмма ләкин фестиваль быел да төрле сюрпризларга, төрле музыкаль яктан матур сагу сыгыштарга бай буласак. Үзенең теге төп кагыйдәһеннән ситкә тайпылманы фестивалебез. Симфо төндәр булмаячак, әмма ләкин Курай фест һәм этна төн, шулай ук гала концерт, зур матур гала концерт еңеүдән 75 еллыгына арналган, улар буласак. Һәм Өфе калаһы ла, Өфе тамашасы ла бындай матур сараларга һауһаган, шулай бит. Әлбәттә һауһагандар, әмма ләкин мин алдан ук әйтеп китәһем килә, илдәге шул хәлдәргә бәйле амфитеатрга килүселәр барыһы медицина маскаларын онытмаһындар ине, һәм социаль аралыкты тотуды ла онытмаһындар ине. Был иң тәүсиратта без оештыручыларга кирәк түгел. Был һәр бер шунда килгән кешенең үзенең сәламәтлеге өчен кирәк. Шуның өчен медицина маскаларын онытмайбыз һәм социаль дистанцияны һакларга онытмайбыз инде. Һәм фестивальдең төп программаларының береһе ул әлбәттә милли кием парады. Уны ел һайын һагынып көтеп алалар. Быел онлайн үтте, әбына быел фестивальдың көненә тап килде, шулай бит сентябрьнең 2-нче милли кием байрамы. Ул нисек үтер? Күпме кеше катнашуы көтелә? Кызганычка каршы, шуны әйтеп китергә кирәк. Менә әлеге лә баягы пандемияның тагыла бер йогынтыгы.
Бұл әлбиттә безнең фестивальдың иң матур, иң сагыу өлеше. Әмма Түңәрәктә әйләнә торгандар иде. Түңәрәктә әйләнә торган, без бит инде хатта Рәсәй Гиннестар рекордын ала индек бит инде үзебезнең спираль хоровод менән. Әмма моны ошо хәлгә, илдәге хәлгә бәйләнешле быел милли костюмдар парады булмаясак, әмма ләкин флешмоб үткәрәсәк без. Бәләкәй генә флешмоб буласак, онлайн форматтамы? Онлайн форматта түгел, ошо амфитеатрда үтәсәк, Алла буйырһа, барыһы ла һәйбәт барыр дип уйлайбыз, һәм был флешмоб буласак инде. Онлайн форматта был көн битендә безнең милли костюмдар көне, һәм онлайн форматта бар кагыйдәләр социаль селтәрләрдә караны һинәк язылган төрле оешмалар да үзләренең был көнде үткәрүгә үз өлешен индерә, шулай ук Башкорт дәүләт филармонияһы һәм шулай ук ошо фестиваль сектәрендә лә онлайн форматта парад буласак. Һәм беренче көн тураһында интекләврәк һөйләшәйк әле, уның программаһын интекләврәк белгә килә. Курай фест һәм этнотөн. Кемдәр сыгышын карарга мөмкин? 2 көндә, шуны әйтеп китәргә кирәк, 2 көндә безнең киске сәгать 7-лә башлана. Һәм 2 көндә лә безнең концертлар барыһы һеҙҙең телеканал аша, быға мин ҙур иттереп рәхмәт әйтәһем килә, БСТ телеканалының етәкселегенә. Килә алмагандар, сит өлкәләрдә йәшәгән, райондарда йәшәгән халык БСТ каналын был көндө ҡабыҙҙы инәр киске сәғәт 7-лә. Тура эфирҙа бар концертты ҡарай аласаҡтар. Фестивальдың 2 көнө лә БСТ каналында тура эфирҙа күрһәтеләсәк. Шулай БСТ каналының социаль селтәрҙәрендә, фестивальдың сайтында инеп ҡарарға буласаҡ. Ә инде программаға килгәндә, беренсе көн сәғәт 7-лә Ҡурай фест башланасаҡ. Ҡурай фестта инде сығыш яһаясаҡ беҙҙең халыҡ музыка ҡоралдары милли оркестры, етәксе һуның Ленар Дәүләтбаев, шулай уҡ Арғымаҡ төркөмө, Узорица, Бишбармаҡ төркөмдәре һәм башҡа беҙҙең милли стилдә эшләгән коллективтар сығыш яһаясаҡ. Райондарҙан килгән коллективтарҙың сығыш яһауы көтөләме? Элек күҙәтә торғайныҡ быны. Аллаға шөкөр, беҙҙең фестивальдың тарихында тағыла шундай матур ваҡиға теркәлгән. Ул инде 200-дән ашу ҡурайсы ҡатнашлығындағы ансамбль бит инде, сводный ансамбль тип әйтәйек инде. Республиканың төрлө төбәктәренән килеп ҡатнашҡан ине ул ваҡта ҡурайсылар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, әлеге лә баяғы пандемияға бәйле беҙ әҙерәк кенә кисектерҙек бындай йыйылышыуҙы тип әйтәйек. Әммә киләһе йыл фольклориад сектәрендә үтәсәк бит инде беҙҙең Евразия йөрәге фестивале. Һәм шунда уйлайбыҙ инде төрлө сюрприздар буласаҡ. Халыҡ ҡайғырмаһын. Беҙҙең әле райондарыбыҙҙа булған бриллиантҡа берәбер килгән коллективтар беҙҙең фестивальдә күренәсәктәр, Алла бойорһа. Һәм 11 көнө тағыла беҙҙең этнотөн. Этнотөндә Надежда Бабкина етәкселегендәге русская песня ансамбле ҡатнашасаҡ, һәм Надежда Бабкина үҙе бит инде. Шулай уҡ Тыванан бик үҙенсәлекле, бик иҫкиткес Хуами бит төркөмө. Шулай уҡ Удмуртиянан беҙҙең Рәсәйҙе, Евровидениела Рәсәй данын яҡлаған коллектив Бурановские бабушки ҡатнашасаҡ инде. Ә инде был көндө хедлайнеры булып, бөтә донъяға билдәле беҙҙең этностилдә, этнофолк стилдә йырлаған Пелагея сығасаҡ инде сәхнәгә. Беренсе көн беҙҙең шулай, икенсе көндөң программаһы. Икенсе көндөң программаһы тулыһынса, әйтеп үткәнемсә, еңеүҙең 75 йыллығына арналған. Һәм шуныһы бик мәртәбәле фестивалебыҙ өсөн Любовь Казарновскаяның «Үлемһеҙ полк» программаһын беҙ күреү бәхетенә ирешәсәкбеҙ ошо беҙҙең фестиваль сектәрендә. Любовь Казарновская үҙе сәхнәгә сығасаҡ, шулай уҡ Вива төркөмө, Петр Дранга һәм башҡалар. Был программаның шул хәтле матурлығы, уны күҙҙәргә йәш тығылмайынса ҡарап булмайҙыр. Шул хәтлем шатбыҙ, ошо программа беҙҙең фестиваль сектәрендә Башҡортостанға киләсәгенә. Һәм шулай уҡ сығыш яһаясаҡ беҙҙең филармонияның эстрада джаз оркестры, уның етәксеһе Башҡортостандың халыҡ артисы Олег Касимов. Уның менән бергә беҙҙең инде танылған яҡташыбыҙ Асҡар Абдразаҡов сәхнәгә сығасаҡ. Шулай уҡ Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры
специалистлары ла бұл күнді үҙәренең осталыктарын яна халыкка күрһәтәсәк инде. Сагу тамаша булмакса тимәк. Алла Тамашачыларга боерһа. был яһәттән ни теләкләрегез бар тагыла бер тапкыр. Тамаша был көндең 12 сентябрьдән хедлайнеры булып, әлбәттә, безнең Олег Газманов тора. Әле менә безнең социаль селтәрдә сыкты, ул түземһезлек менән көтә был фестивальгә килеп, Өфе тамашасы, Башкортстан тамашасы менән осрашуын инде. Тамашасыларга нинди теләкләрем бар? Иң тәүсиратта әйтәһем килә тагыла бер тапкыр. Маскаларыгызды онытмагыз. Күтәренке кәефте үҙегеҙ менән алып, амфитеатрга килеп, безнең менән бергә булыгыз дип әйтәһем килә. Сынап та без ошондай ҙур, матур тамашаларҙы бик күптән инде көтәбеҙ һәм һағындыҡ. Инде кемдәр килә алмай һәм килергә ниндидер теләктәреме, сәбәптәреме бар, килмәҫкә дип әйтәйем инде. БСТ каналын ҡабыҙығыҙ, бергә булайыҡ. Ысынлап та ҙур сара көтөлә, шулай бит инде. Һәм бына үҙегеҙ әйттегеҙ, был фестиваль сәнғәт донъяһында үҙенең урынын алған тип, иң яҡшы 10 фестиваль араһына ингән тип. Башҡортостан сәнғәт донъяһы өсөн был фестиваль ул нимә, ул әһәмиәте нимәлә? Уның әһәмиәте, минең уйымса, бик ҙур, сөнки беҙ Башҡортостанға төрлө сит илдәрҙең коллективтарын китереп күрһәтәбеҙ. Ул аралашыу, беҙҙең коллективтар улар менән бергә аралашыу. Һәм Башҡортостанның Рәсәйҙең битендә төрлө төбәктәренән киләләр коллективтар. Без аларҙы күрәбеҙ. Улар менән бергә аралашып, артабан үҫешкә, ошо фолкма, рокма, этнома стилдә нинди һәр коллектив үҙенең йүнәлешен һайлап, һәр кемгә үҫеш өсөн ҙур йоғонто яһай был фестиваль. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Фестивальдә сырашҡанға тиклем. Алла бойорһа, ошо фестивальды һеҙҙең канал менән бергәлектә матур итеп үткәрергә насип итһен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Евразия йөрәге халыҡара сәнғәт фестивале программаһы тураһында фестивальдең матбуғат секретары Ирина Захарова һөйләштек. 11-12 сентябрҙа Өфө амфитеатрында осрашҡанға тиклем.